bakunzi b'ikiganiro cy'ijambo ry'umunsi, reka bifuriza amahoro ya Kristo Yesu aganze imitima yanyu. Haleluya. Tunezeranwe bavandimwe ku munsi mwiza umwami Yesu aturemeye w'amashimwe no guhimbagwa. Haleluya. Ndabakunda cyane ngene muhora mukurikirana ibiganiro byacu. Umva ijambo ry'uyu munsi. Umwami Yesu akwambika umwambaro w'amashimwe. Bavandimwe, wimenyereze gushima umwami. Wimenyereze buri buzima bwo gushima umwami. Hari igihe ushaka kumbwira ngo no muri no bibazo ego, no muri cyo kibazo cyawe ufise, Imana ikeneye kuyibwira ngo Mana urabereye gushimwa, urabereye kuririmbirwa, urabereye gutazigwa. Haleluya. Uyibwire ngo uzagiye mu mashimwe y'abana bawe, ngiri ryanje naryo ndari kujaniye mwami. Bakundwa, dusome igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa. Igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa igice cya 16 umurongo wa 25. Maze ngo mu gicuku Paulo na Sila bariko barasenga baririmbira Imana, izindi mpuhwe zarabumva mu gicuku. Haleluya. Reka ndagusengere mu gicuku wari umaze n'imyaka myinshi. Haleluya. Aya mashimwe yawe akikuremo. Haleluya. Amashimwe yawe akugukuriye muri umwijima. Ari igihe umuntu aba ukaba ahantu mwiza ukomeye. Haleluya. Paulo na Sila baravuga ubutumwa bwiza. Haleluya. Bari Filipi bavuye kuvuga ubutumwa bwiza. Hari umukobwa wari wuzuye abadayimoni. Uyu mukobwa yaraguriza basebuja bakaronga inyungu bice kuri uyu mukobwa. Umunsi umwe ba Paulo bageze Filipi, araza agenda ariko asakuza inyuma yabo. Barabafata bano bagabo Paulo avuga ngo binyuma dayimoni, wa muntu yagwa hasi, abadayimoni bamuvamwo, barya abantu bagira ishari. Uyu muntu bigenze gute? Bafata Paulo na Sila barabanza barabakubita. Bahejeje kubakubita ingoni nziza cyane, babajana mwibohero indani kure hariya muri hagati muri prison. Bamaze gushika hariya muri prison hagati, bavandimwe bari babaye, imibiri yabo yari babaye, bari bamerewe nabi, ariko mu gicuku sifa kwa Mungu. Kandi uko bari baboshwe bari makondisha goye, baboha amaguru n'amaboko bagafatikanya amaguru n'amaboko yabo, ariko ngo barabwirana yuko ko basize akanwa, reka duhimbaze umwami wacu. Sifa kwa Mungu. Maze ngo mu gicuku Paulo na Sila bariko barasenga baririmbira Imana, izindi mpuhwe zirabumva. Mukundwa, uko bimeze kose ririmbira umwami wawe. Haleluya. Ndizera neza kutari mu kibazo ngiki bari barimo. Urashobora kuba unakirimo, urashaka kuba ari kibazo gikomeye urimo, ariko muri cyo kibazo Imana irakeneye ngo uduze ishimwe. Haleluya. Bari bafunzwe amaguru n'amaboko, ariko baravuga ngo mwami ntawera guhoraho, nta gitandara kimeze nk'Imana yacu. Baririmbira Imana yacu ishimwe, baravuga ngo ntawera go. Haleluya. Sifa kwa Yesu Masia. Mungu asifiwe. Mwumviriza amashimwe yabo yakoze. Isi ikiranyiganyiga cyane giturumbuka. Amashimwe azanyiganyiza isi. Amashimwe, haleluya, avanze n'amasengesho azanyiganyiza ibihome. Glory to Jesus. Haleluya. Amashimwe adakubita hasi ibihome bigize imyaka myinshi bizarubaswa ku buzima bwacu. Isi iranyiganyiga giturumbuka. Bituma amatanguro y'inzu yibohero anyiganyiga. Umva, ibohero riratangira kunyiganyiga. Ako kanya inzugi zose ziruguruka, iminyororo yose iradohoka. Amashimwe yawe. Haleluya, haleluya, haleluya. Hari umuntu ndiko ndabwira uri kurankurikirana, urashobora kuba warubohewe ahantu. Umva, bituma amatanguro y'inzu yibohero anyiganyiga. Ako kanya inzugi zose ziruguruka. Haleluya. Hari ibintu byawe usanga byarugawe kubera kudashima kwawe, zuguruka, iminyororo ya bose iradohoka. Barakora himbaza umwami. Haleluya. Ndakwifurije gushima. Wimenyereze ubuzima bushima. Wimenyereze ubuzima bushima. Haleluya. Yesu Kristo. Ari umuririmbyi nkunda baririmbye ngo ndashima umusaraba. Ndashima n'ayamva nziza. Yarashobora kuvuga nimva, ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu. Ndashima umwami Yesu. Mureke ndababwire, mureke dushimire Yesu waduhaye gakiza. Dushimire Yesu tubayeho kubwe. Haleluya. Paulo yaravuze ngo ibyo dufite byose niba biduhaye. Yaravuze ngo kuko byose biva kuri we kandi bikazagwa nawe. Haleluya. Glory. Umwanditsi wa Heburayo yaravuze ngo nuko naryo ngo twamaduha Imana kimaze cyo gukenguruka, ngo tubiheshwa n'uyu nico cyamwa kiminwa ishima izina ryayo. Zaburi 103 kavuga ngo umutima wanje himbaza Uhoraho, ngo namwirimbamwo byose,
umushime izina ryiwe ryera umutima waje ngo ntibagirwe uzobora kugira byose. Haleluya. Ngo nibakize indwara zawe zose. Haleluya. Umurongo gatanu kavuga ngo gacungura ubugingo bwanje ngo tubuje mahonero ngo yamara kwambika imbabazi no kugirwa neza nk'igitsina. Haleluya. Hari indirimbo basigaye baririmba yakoze ku mutima wanje, wishimwe ngo niryo mwambaro nambaye we. Haleluya. Ishimwe niwo mwambaro nambaye. Mwami Yesu akwambika umwambaro wo gushima. Haleluya. Bavandimwe, igerageza uwikuremo ayo maganya yawe. Ayo maganya yawe nta kintu na kimwe agutabara, nta kintu na kimwe agufasha, ahubwo nivyo kuyoza abadayimoni, nivyo kuyoza abadayimoni. Satani yayumva wiganyira widoga ngo ndapfuye ndagowe, azanezerwa iyaba mu kuzimu. Reka kunezeza Satani. Ikintu kiza kimutangaza nukunda yumva dushima Imana no mu gihe turi mu bibazo. Pawulo na Sila babugaranye, bakubiswe, bafite ibikomeri. Ngo barabwirana ngo reka turirimbe. Haleluya. Ngo batangiye kuririmba, isi iranyiganyiga, imiryango irakubitagura, amagufuri araturika. Glory. Gushima kwawe kuzomenagura inzugi zari wari maze imyaka zarakugarayirije ibintu byose wari maze imyaka zibikugaranye. Haleluya. Gushima kwawe kuzobimenagura. Sifa kwa Yesu. Isirachinga biturumuka bituma kanyizugi zose ziruguruka, iminyororo yose iradohoka. Haleluya. Umurinzi yikanguye abonye inzugi yibohero zuguruye, asohokoroka inkota agira ngo yiyahure kuko yagira ngo imbeho zacitse. Ariko Pawulo asemera n'ijwi rirenga ati ntiwigirire nabi, twese turi hano. Ahamagaza imuri itera muzo ari mu gatengo k'ubwoba, yikubita imbere ya Pawulo na Sila, arabasohokana babaza ati bagenzi, kwiye gukora ikintu kire? Baramwishura bati izere umwami Yesu. Haleluya. Arakira urakira mwe nawe mu nzu yawe. Amen. Haleluya. Uyu mugabo yarakize nawe mu rugo rwiwe. Mwami Yesu abahezagire. Ndabifurije ubuzima bushima. Bushima kwawe kuzoshagagura ivyo bihome bigukikuje, iyo minyororo ikuboshe, ivyo bigukikuje. Gushima kwawe kuzabikubita hasi. Ndagusengeye Imana ikuremera umutima wo gushima muri kuno kwezi. Haleluya. Uzuzukana indirimbo ivuga ngo warakoze mwami. Ishimwe niyo mwambaro nambaye. Haleluya. Ishimwe niyo mwambaro nambaye. Ivyo ufite uno munsi bishimira umwami. Uzusubiza amaso inyuma ngo Mana we, nibi navyo niwo bikoze. Nibi navyo niwo bikoze. Hari umurongo uvuga ngo narasunuwe kuri ngo ntembe. Barasunise ngo nikubite hasi. Ngo ariko imbabazi zawe Mana we bazaraje zirandamira. Imana ishimwe ku imbabazi zayo zatumutagwa hasi. Umva, shimira Imana imbabazi zayo. Shimira Imana urukundo rwayo. Shimira kubwihumeka. Shimira kubwigenda. Shimira kubuzima. Shima wongereza ushima. Haleluya. Amashimwe yawe azoshagagura iminyororo n'imigozi goshe. Amashimwe yawe azokubita hasi imbaraga z'umwijima. Amashimwe yawe, haleluya, azatuma ubundi muntu adasanzwe. Mwami Yesu aguheza umugisha. Umva, uyu munsi wa none wiguririmbana nawe ishimwe. Ishimwe niwo mwambaro nambaye. Haleluya. Haleluya. Arakarimba kabese sikabadimba kavuga ngo ntazotureka ngo twandagare. Ntazotureka. Mwami wacu ntazotureka. Twandagare oya. Azaturamisha imbabazi ze. Azaturamisha urukundo rwe. Azaturamisha ineza ye. Azaturamisha. Glory to Jesus. Mwami Yesu turagukunda cyane. Turagushimiye ku munsi mwiza waduhaye umugisha. Pawulo na Sila barasenze, iminyororo yari bashira dohoka. Ndasenze ngo mu izina rya Yesu uyu muntu uri kurankurikirana, iminyororo imuboshe yamazemo imyaka myinshi, ndasenze ngo mukore igitangaza. Haleluya. Ubohora ubuzima bwe, umukize. Haleluya. Sifa ni zako Yesu Masiya. Uduha umutima ushima, uduha umutima ushima. Urakoze Mana yacu we. Ivyo dufise ni wabiduhaye, nivyo tuzogera ejo nizo biduha. Mana we ni wewe byose, turagushimiye. Haleluya. Ni wakira amashimwe yacu. Dawo mwana cyaravuze ngo nuko ntayo twamaduha Imana ikimaze cyo gukenguruka. Turagukenguruke, turagushimiye. Ishobora kibi cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Yesu abahezagire. Mana